Rak, langsung balik lah Rak, makan Rak. Rak, makan. Hei. Nah. Ayo makan. Oh, jadi iya benar. Udah dong pakai celingak-celinguk seadanya. Gede banget ini. Ini celingak-celinguk baik. Malu dia kan yang gede. Dia ambil semua sama dia. Ntar ojil nih, dibungkusin, ntar bini dibungkusin. Kalau anak sama bini yang dibungkusin, Pi. Ini kondangannya 9 meter. Ayo, makan. Ya. Jil, mana aja? Jil. Ada Jil. Angkut. Udah makan kok? Ayo. Lapar ya? Cet lengan gitu makan, lengan. Lengan gitu. Lengan gitu makan. Tangan banyak banget yang merotok. Bisa lari gua orang mah. Itu makan dikit men. Kurang tapi. Nah, ya ampun makan ini mah timbang mapas. Kita mengimbangin. Orang nambah itu? Udah. Orang plastikin? Bungkus orang bungkus. Ayam no. Ini awal makannya. Makan.